A cava dou sa butakoci au kina? Kemudou sa butakoci au, sa dua tale ga na veicunumi kemudou na cunumi kina. A sa kaya na gusu i Jiova ni lewe vuqa. Ke sa kaya na gusu i Jiova ni lewe vuqa, a cava e qai mai kaya na gusu i Atuvulaonu? Mo qai vakayagoyago vinakataka. Ni kaya ga na iVolatabu, e ca na gunuvi na yaqona. A cava era kaya tiko na italatala? Mai na 2005, sa vakalailai na 2002, 3, 4, 2005, au sa vunautaka sara vakaukauwa. O Viti e cati au sara. Baleta na noda veivakaturagataki e vakayagataki na yaqona. Me dua e vagunuvi na itutu vakaviti, e vagunuvi na yaqona. Yaqona o wai e dau gunuva tu na tevoro. Toro, toro vaqo, toro vaqo. Thank you, Holy Spirit. Me simplify taki. Simplify na kena vosa, me vakarawarawataki. Ko kauta tiko a kena benu o puaka. Kakana ni puaka. Sa lakolako, sa ko, sa biu tu mada puaka, ko sa qarava. A kena ko sa kania. I vei vatu ya? Ya kau tiko me kena tevoro, soko tiko yaqona. Bera ni ra gunu, soko mada yaqona. E soko tiko i cei? Vei koya ko matawa lisulisu ka veireki tiko. Ka sa rui cata vakalevu nomu duri tu i ke. Dua na ka na nona cata na tevoro mo dau vunau. Ia e leqa gona. Baleta na dome, na Iron Dome vakayagataka tiko o Isireli ena missile ni vakavuravura. E dua na Iron Dome e lako vata tu kina noqu bula. Mai na 2005 me yacova na 2024. Se bulabula vinaka sara tu ga. Ena tawa rawa na loma ni tevoro. Me na yaco ga na loma ni Kalou. Emeni. Nanuma tiko ke ko gunu yaqona tiko. Nanuma tiko na gauna ga ko na mate kina ko iko na lako sara ga i eli. O koya e gunu yaqona tiko, o koya e cerukulu tiko, o koya e kana marijuana tiko, se o ISIS tiko, se ko pop me, se ko pop them, se ko popping. Voleka sara ni pop. Se ko popi. Kaya vei keda na iVolatabu, ko ira na daumate yani e sega ni nodra matanitu ni Kalou. Ko ira na daumate yani. Ko ceruma, se ko cula, se ko gunuva. Emeni. Emeni. Vakasoso mada vua na Turaga. Kaya vei koya toka e yasamu, maleka tiko na Bible study, e yagoyago vinaka toka ga na Bible study. Ia ke sa dau yagoyago vinaka na Bible study, ena waraka na ivunau. Na Turaga dau kaya vei au, ni ko sa veikuitataki na Bible study, ena qai veivakayagoyagotaki na ivunau. Ia ke ko sa yagoyago vinaka na ivunau, kuitataki ira ena ivunau. Ke vale ke yagoyago vinaka tiko na Bible study, kua ni ko dro i vale. E muri tiko mai dua na waqaliqali me na qai kuitataki keda. Amen. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Dua mada ga e kaila vua na Kalou. Kakua ni ko leqataka na ka ko gunuva. Kakua ni ko leqataka na ka ko kania. Kakua ni ko leqataka na nomudou isulu. Qo na basic needs ni dua na tamata. Kakua ni ko leqataka. Qori nodra ivalavala na veivanua eso, qori na tamata tawa lotu, the heathens, the pagans. Qori nodra ivalavala. Era waritaka tu. A cava me keitou kania? A cava me keitou gunuva? A cava me keitou vakaisulu kina? Qori nodra ivalavala na tamata tawa lotu. Rogoca na ka e kaya na iVolatabu. 31. Talatala 31 ga. O koya mo dou qai kakua ni lomaocaoca. Io. Ka kaya. Cava? A cava eda na kania? Dua. Se a cava eda na gunuva? Rua. Se a cava eda na vakaisulu kina? Tolu. Emeni. Ni ko qaravi lotu tiko, kevaka sa rawa ni multiply taka e lima na ibuli madrai, me kana kina e 5000 na tagane, kua ni wili kina o ira na gone, lelevu na gone, ena gauna kece e qaravi kina na Kalou, ena lelevu ga ko ira gone kei ira marama. Ia kevaka e lima na ibuli madrai kei na rua na ika, era kana ka vo, God is still the same today. Sa dau matau vei keda. Jisu Karisito sa i koya koya tiko ga. Ia ka taubale deni wai. Cemuri na tevoro. Multiply taki na madrai kei na ika. E cava, sa veisau? Sega. Veisau tu ga o iko, veisau o yau. Veisautaka na noda qaravi Kalou nikua. Ni ko dolava na kovate e lala, kaciva na yaca i Jisu. Sa cava? Lave liga mada e dua e tiko i na lase, nomudou matavuvale ga o kemudou 20. Iko mo vakania tiko 20 na gusu. Emeni. Na Kalou e vakania e